O, nongno rima khai to puila swkang nongno ang hambai ma janago. Chini ani ata songno media bondhu no ang sahorma bai nongno belai hambai, ang sahorwi no khaima bai nongno paiphlaiya paiphlaiya hambai yapharo. Hwnkhe ang nongno ringhorma kha ani obono miya kaisa chinmo ekloge no usol set pasta tong. Pasta nanglaijak bisingo bini a je chini usol set o kaisa dukan tongo ani dara ta. Chini o area ni no dara Sanjit ni dukan hoite bo wngkha toktwi mamlai khaite khaite hor bwchaui thangkha gas ni. Hwnkhe gas ni gas hor burst wngwi ulo khe ani yango light pai thangkha already. Ano oro hor haiwi onek kisu khamkha ta. Ano oro ikorok tongo, rubber tongo. Rubber bo prai tongo 1.5 theke 2 lokho rok ni ta. Aite bibinno kubuni manwi rok tongo, chama thok rok, sapan rok, baje mal, varieties manwi tongo ta. Ang to, ang bo sudu ek bebsa khaiya. Ang kubuni mane baje malo onekta rokom no tongo, atwi ta. Hwnkhe ang onek ingo ani mo khama loge loge no fire service no call khaikha. O Sunaram fire service no khaikha, tei Mohanpur fire service no khaikha. Hwnkhe bo ang call khaima ni prai adha ghonta ba 40 minute pore sopaio. Ang kuisari bono try khaikha dakti sopaidi hinwi, ani nok mara glak hinwi ta. Ang pura obos wng thangkha. Ang puila no ani o gas bai o petrol je khamjaknai bai no norkha. Tophan je cover wngliya ani o nok bai o kubuni de khamno hinwi ang kirisukha ta. Nini nok kha bobo, dokan kha bobo? Ani nok khai ko obo, o stall set. Hwnkhe nok tongma nok kha bobo? Ani tongma nok khai ko obo. Ekdom srapjak ta? Ekdom srapjak. Hwnkhe ani o dewal nok, hwnkhe ani nok kwcham ta, puila chwng oro tangmani 1992 o chwng oro haijak. Ari ta. Hwnkhe ani je khama loge loge no ang puila gas kariwi petrol bai, gas bai petrol bai already ang baire o wngkha khita rohorkha ta. Aboni pore khe ang to phano fire service no achaya, mane taratari sopainai hinwi achaya ni bagwi ang besa camp o thangwi boni twi tanker tongo, water tanker, 3000 jago aro liter. Hwnkhe abo saijo manani hinwi thangmani, hwnkhe boni bo kubuni jaga miya thangjak. Ayang simna side o borok mane public no no mane twi rina hinwi thangta somboto. Hwnkhe aboni pore to phano besa rokno ang dukha. Sir, norok ni twi saijo maya phano nok phan phaidi, nokni kisa chubachu nang hor bwtha lai thani hinwi sakha. Hwnkhe bo haiwi chwng public bai akhe bai no kisa hasing rok sarwi kisa dobon wngkha ta, nok khai katikha, to phano ani dukan khai katiliya ta dara. Emne dukan koita khamkha? Dukan hwnkhe pasta khamkha totally. O tongo, ego sorkari ration shop duita stall tong. Acha. Hwnkhe nini manwi o khe total bwswk rok, bwswk rang ni manwi rok tongna dogano? Ani total dogan manwi o rubber soho wngkha dara, 3 theke 4 lakh rokni bisingo. Acha. Aboni ta hwnkhe ani o wngkha, dogan bisingo ani wngkha tongo, cash basko bo tong ta. Ani aro wngkha tongo jate jat ani account boi bo oro tonma ta dara. Usa ang bank o thangwi kisa iko haima ta. Hwnkhe account boi bo tongo, hwnkhe ration card bo ang o khe be swnam duru kwtal. Swnamwi kwtal manwi, manwi tisawi orono ang dai tonma ta basko bo. Karon ani moto dukan bai nok wngkha, nok bo nangjak ba. Ang aro toni ma ta, ration card bai nangjak, ration manwi tisa khe ang oro toni phai ta. Aboni bagwi. Rang cash o khe to tongna jaga? Ani rang cash hwnkhe aro 13,650 taka tongo. Jeta iko 500 taka note bai, o 100 taka note ang lekhawi tongjak ta. Ate ang gura guri khe to aswk lekha liya 10-20 taka note. Kisa phano wngkha marak liya? Marak liya dada. Karon ani jan bachina bagwi ang kisa side o ma thangkha. Puila hwnkhe ani motamuti ani jan bachi twi mane buini dukan bo jate nosto tang twi hwnwi ang puila no ang gas bai petrol no ma norkha. Oh, nini dogan o gas bai petrol bo tongma ta? Ang ombo mane delivery. Puila je wngkha mani, hor bwchamra o bahai khe bwchakha? Bahai khe bwchakha bolte puila hwnkhe ani chini o dukan ni join no ta pasta usolo tongo, ayang joto kinar no hote chayo. Dara Sunjit ni dukan. Bo wngkha toktwi rujak rok phalo, ba papor rok phalo, bugini rok phalo ta. Mwswng jago no? Mwswng jago se dara. Oh, bole sago da dukhu mankha? Bo khai sago dukhu manliya. Bo bo obo wng thaka, gas je go hor bwthana regulator point rok bwthanani obo wng thaka. Oh. Miya phano koita somoi rogo wngmani abo? Ano oro hwnkhe just 4:15 theke 4:25 ni bisingo exactly. Acha. Bo bazar nongmo? Chini mo khai Dagia Bazar, Simna constituency ni under o. Nini sinimung khe tamo? Ani sinimung hwnkhe, ani bumung khe Narendra, wngkha Nirmal Debbarma, babani bumung khe Narendra, mani bumung khe Komoli Debbarma. Emne nok tabuk khe tamo nai bo hai? Ang khe to mane ta kisa misa iko sorkari sujug subida ni kisa nai ta. Karon ang to mo dukan ri se chai tong jago. Ba ani kubuni rin bo tong bwle dara. Loan naharmani jemon bondon rok kubuni loan bo kisa misa tong. Hwnkhe ang o dukan bai no, ani o dukan o minimum income phaio 1000 theke 1500 to minimum phaio. Hwnkhe ang o bai no songsar bo choli tong ta ani ma baba songno twi ta. Insurance joto tongo boni, nini dokan o je Insurance khai to dara, insurance khai kwrwi ani ga trade license tongo mani mungwi ta. Bujikha abo to, kintu insurance obo manwi dokan ni tabuk jehetu loss wngkha ba. Amtwi hai manani bagwi baksa dal bidal wngkha tong bwla insurance. Amtwi hai rok to tong sama. Ani insurance khai kwrwi dara. Obo de ang khai miya saya kho dara, to phansi no area ni ingko protinidhi rok ta borok sahorkha. Tam sa borok khe? Bok de, bok ni hoide bok ayang o saharkha, mane bok to haya kho. Obo hai ta. Phainai phaiya kho. To borok saharkha hinmani kok ta. Saharkha. Hwnkhe ani dara songbo tongo, borok hai to miya no log logi haywi ego nai phaikha ta. Obo miya sarik, miya bwswk tarik, 26 tarik miya. Ghotna wngkha 4:30 theke, 4:30 theke 5ta ang je somoi call mano, aphuru ang khaijak phaikha, erpore fire service, OC no ang call khaikha, OC no call khaima pore bo fire service no borok inform khaikha, inform khai fire service phaikha, kintu bongni engine kisa nosto ni bagwi borok hor dakti bwthal manliya. To phano je oroni BOP, mane BSF camp tongma bai bongni tanker phai borok 12 theke 14 jon jubok phai o horno bwtharkha. Horno bwtharma pore borok, erpore kubuni tanker tei kaisa engine phaikha, erpore pura hor kaham khe borok bwtharwi mankha. Hwnkhe ang aswkno sana muchungo je elakabasi alert tongna nango. Karon tabuk dry season, buphuru hor patsa nangthang kebo saimaya, sakni thani tamo wngthang kebo saimaya. Hwnkhe ang chaitoknai je sorkar to jontan logi tongo, sorkar no ang sanai je bongno je khamjaknai, je person khamjaknai, je bongno ang bwswk chubaiman ang chubarwnai sorkar no sao. Oke, borok rok, takhuk nwng bo sakha, fire service je kisa tanker system o hamya tongo hwnwi. Hwnkhe omo hai emergency je service rok, jodi phano omo hai khe tanker kharap wngwi tongo, nangmani jora o maya. Obo hai hwnkhe nwng bo khoroksa sorkarni part as a leader hisabe samung khai tongo tabuk somaj o. Ah jaga bwchaui obo hai je wng tongmani, obo ki sorkarni tamo khe nakami da hinnai na tamo hinnai tamo sana muchung? Tabuk omo Sankhola je bongni station, fire station. Borok kokhono je omtwi dogan hai borok ma butharya kho. Hwnkhe khali borok rubber bagan ba yang bokor sokor chikon mikon simi borok butharkho. Hwnkhe bongno aswk jorori nangya na. Hwnkhe je khwnamani hwnkhe bongni o fire service ni je station hoite ang khwnamani hwnkhe o tanker kisa nosto hwn. Nosto bolte bisingni engine hamya. Hwnkhe hamyani bagwi borok tini omtwi gotna o borok tini butharwi manya. Erpore ditiyo engine phaikha, butharkha. Hwnkhe ang sanai fire service rokno je norok o engine no change khaidi, yake omono pura bad khairidi. Hwnkhe omtwi to durgotna to buphuru wng saimanya. Je kunu somoi wng mano, tabuk dry season, rubber bagan hor nang mano, dogan hor nang mano, kutung season, je kunu kisa wngkhe no khamwi mano. Hwnkhe ang bono sanai. Stall ni bisingo no nini sak baithang mwnai. Bini bo kaisa stall tongo hwnwi khwnamani, bini khe tam tam khamkha? Bini jotono khamkha, tabuk bini ration card, bini je ration card swlammani ek mas wngkha, ration card bo khamkha. Tei bini je dogano je mudi dogan ni je manwi, fridge hoite fan hoite joto kham thangkha. Rang bo kisa misa tongna aro, kintu bwswk cash tamo ang saimanya, je tongmani joto khamkha.